Knatimsenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-o rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang ong·enga bostrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Meghalaya a·doko UCC-ko Autonomous District Council jegalsoa. Jowaini Palani RMCH-ko Conrad Sangma vote man·na mangmangsan oprake on·anga ine man·angata. Turako Winter Capital dabianio ku·patianiko on·anga. Assam a·doko Bangla team-ni manderangko rim·aha. MTET pass ka·giminrangko temporary basis-o rakkianggen. Bimahal a·arangni bidingo tom·e chanchiangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya a·doko Uniform Civil Code-ko ra·gatna gita ma·mong sorkarini miksongenganiko a·dokni damgittam Autonomous District Council-rang jegalataha. Koborna parakatani gitade damgittam Autonomous District Council-ni CEM-rang Shillongo tom·aniko ong·atangenba, a·doko aro mongsongbate a·dokni Sixth Schedule ajarango Uniform Civil Code-ko ra·gatna miksonganiko jegalattokaha. Autonomous District Council-rangni tom·anio chanchianiko parakatani gitade Sixth Schedule ajao Uniform Civil Code-ko ra·gatna miksongenganiko jegalna gita apsan nangrime resolution-ko ra·na ia tom·anio tik ka·e donangaha ine KHADC-ni CEM Titosstar Well-chin parakataha. KHADC-ni CEM Titosstar Well-ni parakatani gitade, Sixth Schedule ajao UCC-ko ra·gataniko jegalna gita uamang damgittam Autonomous District Council-rang apsan resolution-ko ra·gen aro an·tangtangni gitaba resolution-ko ra·gen ine basin parakataha. Uandake ma·mong sorkarini UCC bill-ko ra·bana miksongenggipani gimin ia tom·anio chanchirimangenba, Sixth Schedule ajao Uniform Civil Code-ko ra·gataniara ADC-rangni bil aro chalaiani bewalrango nangchakaniko ra·bagen aro ian jatni dakgrikaniona nangchakanikoba ra·bagen ine KHADC-ni CEM parakataha. Iani bidingo Autonomous District Council-rang ta·raken ja·kuko de·na nangnikengani gimin special session-ko mikkangjan ong·atnaba gnang ine bachin parakataha. Uniform Civil Code-ko ra·gataniara an·chingni bia ka·ani bewal aro bang·a dakgrikanirango nangchakani dongna siengani gimin bang·a neng·nikanirang dongenga. An·chingni Sixth Schedule ajao an·chingni dakgrikani, bia ka·ani, bebe ra·ani, olakkiani aro pilakan gipinrang baksa namen dingtanggrika, indiba an·chingo ia UCC-ko ra·gatgenchimode, an·chingoba gipinrango gitan bia ka·ani bewalrangko ja·rikna nanggnok. Uni gimin Schedule Tribe ong·e an·chingni a·doknade ia UCC-ara krani ong·jaenga ine basin parakataha. Citizenship Amendment Act-ko Sixth Schedule ajarango watchanggalahani gimin Uniform Civil Code-koba apsan daken Sixth Schedule ajarangode watna nanga. Uni gimin Sixth Schedule ajao Uniform Civil Code-ko ra·gataniko chinga rakken jegalkuenga ine basin parakataha. Meghalaya a·dokni Jowai Palani Maternal aro Child Hospital-ko re·anggipa bilsini December jao a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani jakchi inaugurate ka·genchimoba jabribat pilonaba medical officer-rangko appoint ka·e on·kuja ine koborna parakataha. Koborna parakatani gitade Jowai Palani RMCH Hospital-ko Jowaini vote-rangko man·na mangmangsan inaugurate ka·e on·aiaha ine janapataha. Ian dakgipa vote mangmangko man·na hospital-ko inaugurate ka·anichi constituency-ni NPP MLA Wallemieke Shylla-na bilongen kratcha·ani aro rasong siani ong·a ineba janapataha. Hospital-o kamko ka·gijani a·selni bidingo DHMO Kro Kupar Singh ajar talataniko on·angaha. Ajarni talatangani gitade dingtang dingtang gadangni official-rangko aro kamko ka·gipa manderangko government appoint ka·aha aro mikkang mija dipete kamko a·bachengatna ku·rachake aganangaha. Hospital-o sagiparangko sana gita X-ray, MRI, ultrasound dakgipa machine-rangkoba on·na gitaba ku·chake ra·angaha. Turako Winter ba Second Capital songchina dabienggipani bidingo songni nokni dilgiparangni agan talate on·na gita adita salrangna skang A·chik Conscious Holistically Integrated Krimani Awareness Program-ko Asanango ong·atangaha. Ia awareness program-ko ong·atanio damdok a·kingni nokmarang aro ia a·kingrango songdongenggipa manderang bako rangtokaha. Indakenba ia tom·anio 1972 bilsio a·bachengatgipa Job Reservation Policy aro High Court-ni rae on·gipa roster system-ni bidingo A·chikni General Secretary Advocate Barnita R Marak jinmana agan talate on·angaha. Ia program-ko ong·atanio Turako Winter Capital songchina dabienggipani gimin A·chikni Education Secretary McLawrence M Sangma dongpaha aro Turako Winter ba Second Capital songchina dabianiara mamung gital dabiani ong·ja, maina Meghalaya a·doko man·na skangan Turako Winter ba Second Capital songna gita pagitchamrangni gisepo songgrikani dongachim ine parakataha. Turako Winter Capital dake man·na da·o A·chik dol Garo Hills-ni dingtang dingtang dolrang baksa nangrime kamko ka·enga ineba parakataha. Garo Hills-o songdongenggipa manderang ku·cholsan ong·genchimosa Turako Winter ba Second Capital songchina dabiani be·en pil·na man·gen ineba A·chikni Education General Secretary parakataha. Indake ong·engon, Turako Winter Capital ba Second Capital songchina dabianio Tura Government College Students Union-ba A·chik dol baksa jak on·pae kamko ka·na parakataha. Indakenba 1972 bilsio Meghalaya a·doko man·chengani somoion Turako Winter ba Second Capital songna gita dilgiparangni gisepo songgrikani dongachim aro da·o Turako Winter Capital songaniara Meghalaya a·doko man·na krengdilgenggipa pagitchamrangni jumangko chu·sokatani gita ong·genchim ine Tura Government College Students Union-ni President Anand Ch Momin parakataha. Turako Winter Capital songkujaengani a·selsan a·dokni mongsonggipa jat gittamni gisepo meli nangrimanirang dongjaenga aro a·dokni gipin mongsonggipa jatrang Garo jat ba Garo Hills-ni gimin name ma·sitokkujaenga ineba Tura Government College Students Union-ni President parakataha. Bilsiantian Turako October jaoni March jaona Second Capital songna nanga ine ia dabianiko chu·sokatkuja skal Tura Government College Students Union-ba Turako Winter Capital songchina dabianio A·chik baksa bakrimangkugen ine Tura Government College Students Union-ni President parakataha. Assam a·dokni Dhubrio sakgittam Ansarullah Bangla team-ni manderangko Assam Police rim·ahani koborna parakataha. Iani bidingo Dhubrini SP Aparna Natarajan-ni koborna parakatani gitade, Robibar walo operation-ko ong·atanio sakgittam bobil dake chakatgipa ABT-ni manderang jeni bimingkon Safikul Islam, Mohammad Mohajidul Mondal aro Mohammad Badshah Sheikh ine mingachim. SP-ni parakatani gitade, sakgittam bobil dolni manderangko konta 14 santi rikgitaniko dakani ja·mano rim·na gita man·aha. ABTG-an Al-Qaeda baksa bakrime kamko ka·gipa bobil dol ong·a ineba parakataha. Meghalaya a·doko skul aro college-rangko chal·ani bidingo a·dok sorkarina ku·patie on·na gita Education Commission-ko songgnok ine koborna parakataha. Iani bidingo sorkarini koborna parakatani gitade, da·o ia commission-ni member-rangko songna gita sandikuenga aro uamang ia commission-ko kamko ka·na ku·rachakahon commission-ko songgnok ine uiataha. Meghalaya a·dokni Education Commission-ko songna gita re·anggipa bilsion a·dokni cabinet ra·chakahachim. Ia commission-o saksnioni sakchiking member-rang donggen aro iano skigiparang aro lekka porani a·bao ui ma·sigipa manderangko member on·na gita seokanggen ineba koborna parakataha. National Education Policy 2020-ko pangchake lekka porani gadango dingtanganiko ra·bana gita ia commission dingtangmancha cholrangko sandie sorkarina ku·patianirangko on·anggen ineba parakataha. Indake ong·engon Meghalaya Public Service Commission-ni gita recruitment-ko dakanio ba kamko ka·anio somoirangko bang·en re·rongengani gimin sak 3000-mangni gita skigiparangko kamo ra·na gita dingtang bewalko a·dok sorkari jakkalna miksongenga ineba koborna parakataha. Meghalaya a·doko bangbang ong·e dongenggipa skigiparangni kamrangko gapatna man·kuja skal temporary teacher-rangko sal 50 skuni gadango ra·anggen aro MTET pass ka·gimin skigiparangonikon ia temporary teacher-rangkoba ra·anggen ineba koborna parakataha. Garo Hills Autonomous District Council-ni Chief Executive Member Albinus R Marakni dingtangmancha tom·aniko North Garo Hills a·jani Bolchong songni kal·chakramao ong·atangenba, bimahalo a·arangni bidingo aro dingtang dingtang kamrangni bidingo chanchirimangenba songni nokni manderangna agantalatnirangko on·angaha. Ia tom·aniko GHADC Executive Committee-ni Joint Secretary PR Marak dilangaha aro tom·anio GHADC-ni Deputy CEM Nikman Ch Marak, Deputy Chairperson CG Momin, Kil Costa, A·ching Wandakgipa Grower Association-ni Chairman Aldo A Sangma aro gipin dilgiparangba bakko rangtokaha. Ia tom·anio GHADC-ni CEM AR Marak jinmana aganprakangenba, da·o ong·enggipa Executive Committee-ni bimahal jolrango ra·gatenggipa dingtang dingtang project-rangni bidingo agantalate on·angaha. Ia tom·anio GHADC-ni Deputy CEM Nikman Ch Marakba jinmana aganprakangaha aro bimahalni itihas aro ia jolrangko chalaiani bidingo jinmana agantalate on·angskaha. Da·alni koborang iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.